Then ndege ya EasyJet yachoka ku Gatwick kumapita ku Greece itatenga anthu yadzadza bwinobwino ili mmalere kupezeka kuti wina wache waledzera anakwera ataledzera nkale kwamba kusowesa mtendere mmene muja kwamba kwatu kwana anthu ati nonsenu ndino anthu onyasa kwamba kusowesa anthu mtendere nkumatiso pilot ndosatha kuyendesaso ndegeso odi ndikayendese ndine kwamba uthamangira kuti apite utsogolo kuti akamuthamangise pilot ayendese ndiyeyo nde anangopeza kuti pala anjiba ina ake achikuda anangomugwira basi kumponda pansi basi kungomukhalira sanatheso kusuntha mpakana anthu apezeka kuti mamota azipitirira ku Greece apanga emergency landing ku Germany ku Munich nde atsitsa pamenepo apolisi amutenga facha emergency landing anthu ose anatsika mpakana ose agoneka pa hotelo ose nkunyamukaso next day nde asumitidwa kuti abweze ndalama zonse zagwiritsidwa ntchito pamenepo komanso kusowesa anthu mtendere